Hello, jerangan content creators ong·achim ba content creators ong·na sikengachim, anga na·simangna ia social media-ni kam ka·ani gimin on·tisa aganatna sikenga. Na·simang ia dakgipa platform-rango kam ka·na sikengchim ong·ode, ia Facebook page ong·jamaina, YouTube ong·jamaina, somaide bilongen short ong·a ne, somaiko bilongen rikna gita nanga, na·a somaiko man·piljawa. Salantian na·a content tarina gita nanggen, content-na chanchina gita nanggen. Aro ia viewers-rangna content ra·baengon altua ong·ja ne, bilongen rakgipa kamsa. Jerangan skangoni kam ka·baengachim na·simang ma·sienggen. Na·a saksa content creator ong·genchim ong·ode, bilongen busy ong·na gita nanggen. Indake ripengskarangna somai on·na gita na·a man·jawa. Aro nang·ni family-na ba relatives-rangna somai on·na gita bilongen maintain ka·na gita nanggen. Iani gimin name dake uigijarangde aganaigen. Maidakgipa mande, nike noko napchipe dongaia, maiko dakpila ineming saobarangde chanchipilgen. Indioba ian kakket, na·a saksa content creator ong·genchim ong·ode, somai basakon re·anga, iako na·a uipiljawa. Badiaba somairangode mentally bilongen disturb ong·a. Na·a bilongen control ka·na gita man·na nanggen an·tangko, nang·ni family-ni emotion, duk, ba dingtang nike neng·nikanirangko, problem-rangko na·a control ka·na man·na nanggen. Basakoba nike duk ong·oba, mikchi ong·oba na·a iako control ka·eming content-ko tarina gita nanggen. Aro social media gita nang·ko nike manderangni chonnikako, inatako, sayako, bilongen control ka·e na·a chakchikgipa ong·na gita nanggen. Ia dakgipa quality-rang nang·o donggenchim ong·ode, na·a perfect content creators ong·gen. Aro agananirang bang·a, indioba bang·e iano agana gita man·jawa, 90 seconds-an man·aia, gipin chango agangen. Nisoenggipa sakantikon mitela.